Madam, aprangsi nilitum pini labangso akapre kaputha kali pini bangke nilitum la ejang sonthongkep laso apharman fansi pini labangso kapacini pon lasi nilitum bangke arnisi aku nangke pelang cengke inghi pensi nangke pelang lo la pensi aru bang bom amasinon nilitum ta chini donde lo sitame ilitum kaching hon lapen kacerap lapen ilitum chijen so tekning pulaso athepi jongpon si ilitum ejang sonthongkep pulaso pensi ilitum kebangji eprang bang ilitum chingrum poning pulo lasi chinghon thek abangke ilitum makenang solo the non abangke ilitum kecan kejar apor pinang lo posi litum korte yang bong cicini yang di pulau lapen injer litum cicini ning pulau so apu taksi pini nilitum lakar binglong kacing hon abang pu bang pi tumhan sitame labang so pini deng pondo lasi litum cepak keng poning dolang lasi nilitum pini labang so ke deng pu sitame ke chok che ke doan ke rili ke don sitame dia pon pu pusi nilitum ning thelo athe ilitum karbitum sitame arnisia ko ilitum phan nang thik pidalo posi ilitum da pinie bangke kecheng ponason siman dato sita ilitum ke ejang sonthongke pu bang ilitum isi langdam pulote bija along ason bang ilitum angjir tum bang lo pulote laso ilitum ejang sonthongke putuman ke wan phan lason pipido lason thaksi labang isi mesen ang theglo lapen isi bangke kamno long si tame isi do elitum langdam lonang pene hunia sonang puri lok polo tala elitum ejang atum bangkuan magedo laso ka chinia dim an bangke elitum ning kang sampen asap sab ya si tame elitum poisa kirung pon lason ta elitum do lasi labang so abangke elitum klem pon bom deng pon bom lo lasi halaso asai elitum klem pon tame lo lasi nono bangke ilitum kereng et atum laso ke klem thekji aphan ke mesen ben ilitum kacheya ponje phansi akenang sot lo bang sini tum pini paklang pon lo lasi kar ilitum west carving long la pen east carving long akorte ke doan atum sitame labangso na cherap chitu dunje phansi nilitum pini labangso tuning ri pon lo la pen ke ilitum ke klem ponji ason ke don sita meli tum ke bangji phang bang chingki je than pona populo lapen pinie bangke amhang kapathek lo lapen ke bangji pardon nilimena bangke humor sing rong hang polo nilil dak dong kam hawarpen jasemepet pini labang so mahang pathek nang kok abangke litum ijang sonthongkep la sonthongkep ang bong ta litum sonthongkep pusi chini bom lo sita me tum deng phang koloso si ijang atum ko sonson si akur ke domala ana bangke non uve ke mitum bangke chini ne si ki onglo lapen nili mata chini pet pelo asi lahai korte muti tum kache kam thekje phan itum ejang sonthongkep ko son si ka chini pa meji phan abangke litum labang so amai ki seng abang itum makenang sor posi pini alang li itum korte alang ni kramsa tame labang so amai kiseng pon pini tum chingki chingwai pon pensi pini labang so mai bang amhang pathek pon lo asi ke bang jiar ni bangke labang so chiklo 27 ingko ni bangke itum kiseng pon amai bang dapat do pon thupo asi kaddo ove kar bing long arat ke do pana phantame itum east west lapen kalong ka prek akar bi itum antame do pulotante itum labang so arni bangke itum jetong pet ta hinonilo lapen mesenji ke bang jiar ni itum ejang sonthongkep arat amilitum anso se kaching room lapen kaching hon kacherap labang so asai bang itum cheteng pon thek po chetong je dem bang da pini dongkamukam lada ka karbi hemtun pini lethot asai hem along bangsi nitum thik pon po lalu lasi jang sonthongkep arat ke doana bangke itum korte muti anso se kachekam thekye phan ke bang jiar ni itum ingjir laken korte puka chichini thek pa meji phan se ilitum labang so ejang sonthongkep amai bang itum pini amang pathek panang ko Litong Kramsa nili rongkang konstituensi ben si nang chetong lo lasi mipik alam lo nili ejang mate Kramsa pu voipis tame
itum ejang song thong kep bang neta mupen pua korte bahini tum ning jelo chini pet pela lasi non ke bang jilang taring kora troksi mate 27 December lo January lo Januari Januari December December non laso cheklo 27 arni bangke east west pen bustame ejang song thong kep itum korte doan chetong pen itum kimesen asai mate itum korte muti cepacini pameji fanse nilihen mestame east west akorte ingjir atum stamina chetong pen nabo besi nilihen mestame chuning rilo ase adak adem bange karbihem tun long loga di non la daga marlo ase mesen na lam lo labangke ilitum korte muti ka cekam ning itum cicini ning bange kenang sora posi nilihin ben stame ningarong peglo labang so a program ki thik bon thega pot ke ase kebang jilang la 27 ani bangke cetong pet pu busi nilihin ben bangke ning thek peglo ola se non kebang jilang la 27 ani bangke itum party dhorom bang chipu pepe nang po ladak itum ejang sonthong kep lapan se cetong nang po ase mane bangke lasona party mane ke lasona dhorom pu matha deta hai stamen non ke bang jilang 27 bang ke la party dhorom bang che matha thepin ben ilitum ejang sonthong kep we methang che matha pen non la west yes arling bang ke ladak dongkam kam karbi hem tunalong chitong pet nang pu businili puthot chuning ri le thot